Я, Радмир, когда вы спросили по поводу, есть ли доказательства достоверные, так вот, у меня есть доказательства достоверные на протяжении 50 лет. Я могу предоставить. Сами будут делать выводы. Мозгами, а не мозгами имама Шафиа. ХӀокху Нохчийчохь, хӀокху Россехь, хӀокху Нохчийчохь, хьуна тӀе а хӀоьттина, суна тӀе веанарг. Хьо дош хеташ, суна тӀе веанарг. Хетар? Ну, иштта бевр бу аьлла суна ца хета хьо. Иштта вариант. Вай хьан дега хӀоттур ду, хьо мел стаг ду, цунна хьо мел стаг хета, вай хьан гергарчаьрга хоьттур ду, дон, царна хьо мел стаг хета, хьо мел стаг ю. Амма бу АллахӀ реза хила цунна, сийлахь волу Дела, АллахӀ реза хила хьо. АллахӀ реза хила хьо. Дела да ма борша къамел ду цо деш. Амин. Амин. Салам дуьйцуш вара со, салам дуьйцуш ма вара со. Хьуна тӀе гӀотташ, салам ма бара со, Дела да бара салам. Хьуна тӀе гӀотташ, Дела вац со. Ша хьо йоӀ аьлла хӀиттор ву. Хьо кху Европехь массара къехкавер ву, хьо бу. Сюда, одну секунду. Валлахи, клянусь Аллахом, у меня вот эта ревность к своей религии пропала когда-то. Я ничего не чувствовал. Я помню, помню. Сюда, если ты подумаешь, прикинь, они сидят и говорят о Мухаммаде, саллаллаху алейхи вассалам. Если они называют Мухаммада педофилом, саллаллаху алейхи вассалам, как и мы не можем это ответ им давать? Педофилы, они сами же и являются. Они сами являются педофилами. Шайн нанна дойла цара массара. Пайхамар педофил ву мел олуш шайн нанна дойла цара. Амин. Ас амин боху, но ас ибиг хӀун бу аьлча, твою младшую, твою самую маленькую бохуш ду. Аш мариш, ас бери, бер ма ала иба. Ма ала иба. Ма ала. Не надо тогда Бога, не надо нашего дуьхьал Аллаха трогать. Не надо. Это, иба, цун ал, цун дена ал, нана ал. Смотри, ребёнок, ещё, хьажа, жим бере, хӀинца религии ещё он не понимает. Такой, какой Мухаммад, хьажа, может быть, такой, какой Мухаммад, такой же Мухаммад попадётся, который её приведёт в религию. Ма ал иба. Бля, хьо ма иман чу я? Ой, со постоянно бохуш ма ву, да, бери, бери, ма хьеде, бераш ма хьеде, постоянно ма олу. Хьала дин да гергал лело дару. Он да, лело да дезар, да. Просто Церан кийрахь долуш церан бераш дай дезаш ду, уьш байа а бойуш церан кийрахь бераш дарийта дезаш ду. Ну, уьш уже дуьнен чу девлла ду-кх и бераш. АллахӀ Делас кхоьллина ма ду уьш. Уьш иблиси тоби бераш ду, субханаллахӀ, кхета, иблиси тоби бераш ду. Кхета? Самое интересное, вот Бер аьлча дешан тӀехӀуттий хьо? Бер аьлла дешан хьо тӀехӀоттар со кхета сан. Но ты понимаешь, что это не такие дети, как у нас. Они не воспитываются в религии. Они против религии воспитываются, понимаешь? И ты думаешь, когда дочь у неё вырастет, она станет какой-то прилежной, прелестной, какой-то набережной. Аслан, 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 да, хьай, кӀиаг ма де, дегдуй. Цо хӀума ца боху да, вала? Седой имам Чечни и Европы. Да, да, он это шутит. Он до этого нормально. Не надо со мной так шутить. Да, не шути. Не надо со мной так шутить. Со имам вац, со ца вац, со гӀийла долуш ву имам. Но там же дина, бере сийде ма хот бос. Со мной так шутить не надо. Вот. Да, он тикток герой вац, а ты со вац, он тикток герой. Дийцина до боьхачу ма, нох чат чохь мел ву бусулба стаг, АллахӀ дуьхьа къинтӀера довлий шуна. Сан боьха хӀума ша дуьйцу, когда им отвечают точно так же, когда им точно так же, когда им отвечают. Жоп лур ду хьо, Аслан. Номер хьакхосса, со связи волу. Мисрулп чуьра чу йохуш. ЯӀкша цхьа проблема яц там. Мисрулп чу а. Дукха байан. Нормально, Мисрулп кали шу чуа, да? Да. Ага, аш. Да. Адам доккха, адам дац, например, 2 метр адам нис цхьанна дин бан. Къел даккхух цига аьлла. Связи вал дац, любойна дӀаваккхийш вала заказ. Юьйцур ду вай личку. Пчеловод ву со. Я, самый лоцу, иза мас просто иштта, цунах мала бекхам бинера и вацар я сицайна. Просто секунду иштта, шеш ю потом дукха беш хета ма хете, нийса доцийна шеш лелуш тек хӀинца. Та ара болуш со юкъера. Хета, хете. Делай. Представь, сынок, дуьне тӀехь къел доккхус ма. Ма мила воккху. Просто так, после того, как ты поел мясо, ты можешь на них заработать. Каким образом? Очень просто, ты можешь накормить этими костями джиннов. Кто такие джинны? Джинны — это создания Всевышнего Аллаха, которые созданы им из огня, которые видят нас оттуда, откуда мы их не видим, как об этом сообщил Всевышний Аллах, субхану ва тааля, в своей книге. То есть они видят нас, но мы их не видим. Они могут принимать любой облик, но ты никогда не увидишь его настоящего. Аллах создал джиннов и людей только для одной лишь цели, для того, чтобы они ему поклонялись. Всевышний Аллах говорит: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». И среди людей, так же как и среди джиннов, есть верующие и неверующие. Так вот, если ты скажешь, когда будешь выбрасывать куда-то в мусорное ведро или на улицу, ты будешь выбрасывать кость и скажешь «Бисмилля», то это станет едой для джиннов мусульман. Как об этом сообщает нам посланник Аллаха Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям. Поэтому, выкидывая кости, ты можешь заработать награду у Всевышнего Аллаха, субхану ва тааля, даже этой ненужной вещью. Будь полезным для ислама и мусульман. Я родом из Ливана, да? Именно мужчины моей семьи, моей фамилия Хамед, мы используем сурму. Эта традиция у нас, Аллаху алям, по сунне. Вот я перед сном, смотри, как у них глаза уже красные, да? Смотри. И, субханаллах, реально оно помогает. Сурма — это чисто натуральное беру, бисмилля. А? Она. И вот иногда плачешь. Мой отец, мой дед все использовали сурму. У вас не из-за этого красные глаза, я говорю? Нет, нет, наоборот, оно мне этот убирает. Наоборот, очищает. Вот что делает она, альхамдулилля, это всего лишь песок. А в чем ее смысл? Она царапает внутрь глаз, ты плачешь, и все она очищает. Вот видишь, сейчас у меня уже моргаю в минуту несколько раз. Вот, видишь? Она выделяет слезы, да? Слезы, да, ты плачешь из-за нее. Это, кстати, моя бабушка делала, до сих пор есть. Этому сурме больше, чем 10 лет у меня. А из чего сурму делают? Это просто камень сурма, и там тоже гвоздика чуть-чуть, чтоб ты плакал. Нохчий дуй шу? Мичара ду шу? Дуй? Вай леш, хӀокху гӀазотехь шайн синош дӀаделла, шайн гергара мел долуш болу нах, боху царна белла чевнаш йина хила болуш болу сахьабаш аьлла-кх Делан Элчано, Деле салават-салам маршалла хуьлда цунна, цхьана дийнахьа, «اشتقت لإخواني», аьлла, шен вежаршна сагатдина ву ша аьлла. ТӀаккха сахьабаша элира боху: «Я Расулаллах, тхо дац хьан вежарий?» аьлла. «Дац», элира боху, «шу шен накъостий ду, шен вежарий бу», элира боху цо, «цхьа нах бу тӀаьхьара заманахь богӀур болуш, ша гина а воцуш, шех иман диллина, ша цӀа гуриг, шен даьхний, шен доьзал, массо а хӀума дӀалур волуш, оццул чӀогӀа ша везаш хир бу уьш», элира боху цо. Вайна кхаъ бу-кх иза тахана, вай ДегӀастанчуьра дуьйна дӀа 2000 километр некъ хадош, хӀокху Делан Элчан, Деле салават-салам маршалла хуьлда цунна, и лелла меттехула марзо эцархьама, хӀара меттигаш вай бӀаьргашна карахьама, цуьнан Делан Элчан, Деле салават-салам маршалла хуьлда цунна, зиярат деш, цунна тӀе хӀиттархьама, цуьнан маьждиге дахкархьама, хьадаьхкина ду-кх вай. АллахӀ Дала кханлера къематдийнахьа вайна шафаӀат да войла вай Делан Элчанах. АллахӀ Дала Фирдовсул АӀла олучу ялсамане чохьа оцу Делан Элчанца, Деле салават-салам маршалла хуьлда цунна, цуьнан сахьабашца, Дела реза хуьлда царна, цхьаьна тухийла вай. Ирча хӀумаш вай нохчийн гӀиллакхца, гӀуллакхца хьаьжча, со бусалба динехь хӀара дичахьана йолий, волий бохуш цхьа хӀумаш хеза Иштта наха дуьйцуш хеза-кх суна иштта. Нохчийн гӀиллакх санна хаза гӀиллакх хӀокху дуьнен тӀе дац шуна цхьана а метте. ТӀаккха хьалха хьоьгахь гӀиллакх ца хилча нах цецбуьйлура, хӀинца хьоьгахь и хилча цецбуьйлуш тӀедаьллаш ду-кх вай. Им бакъ ду. Цундела кегийчарна тахана шена чӀогӀа гӀазкхийн мотт хиъча, шен нохчийн хӀума ша шен гена а даьккхича, шен сий хир ду моьттуш делахь, хир дац, Дела вазло. Хьо Дала нохчий кхоьллина хьо, хьайн гӀиллакх долуш, хьайн гӀуллакх долуш, хьайн мотт болуш, хьайн мохк болуш. Нагахь санна цо схьадийцинчу хӀуманашна хаза сий деш, ларам беш, хьо дахарехь дӀаводахь, Дала наха а сий дийр ду хьан, Далла гергахь а сий хир ду хьан. Иштта ца хуьлий, хӀара дехьа-сехьа лелхаш, ша хӀун хьаэца деза бохуш, хьо лелаш а дахар дӀа а даьлла вуьсур ву хьо. Цундела нохчалла дуй, иза нохчаллаш дӀадоккхий шайгара, Дела вазло, дӀа ма даьлла дахар. Цундела Дала нохчалли тӀехь чӀагӀдойла, гӀиллакх тӀехь чӀагӀдойла, ларам, лерам чӀагӀбойла, дашар лойла. ТӀаккха вайн тӀетуьйсуш долу хӀумаш шадерг хьаэцна цунах дахар дан дезаш дац. Дахар вай дайша, вай варадайша вахьа диллина лаьтташ ду. Ну, шимма хӀинца современный мир бохуш, хӀара зама ма юй бохуш, зама бехке еш вайн луъу-лууш ма леладой вай. Зама бехке яц, зама хьайогӀуш ю. Хаза нагахь санна иштта вай дӀагӀахь, Дала декъал дийр ду-кх вай. Да, мала. Вай цхьаъ йита ма еза тӀаьхьабогӀучарна. Вайна йитина хилча, вай. Бакъ аса, цундела вай иштта цхьа мелла и хьалаьцна, хӀинца тахана вай цецдуьйлуш хӀумаш го-кх вайн нохчичуьнгахь, ну, муха хир ду и санна долу бохуш ду. Кхаа хӀинца кхин зама ма ю, яц зама ша йиг. Аса хьо ву-кх я хьо ю-кх кхиниг. И бакъ аса, хьо ву хийцавелла, хьо гуттар а чӀогӀа ву моьттуш, ахьа. Дела вазлора. Кхин цхьа зама дӀаяьлча дохко хӀума вер ву, ну, и зама дӀаяьлли, хийцавелча дика ду-кх, Дала къинхетам бойла вай. Амин. Хьуна дӀахаалахь, хьо нохчо вац хьуна. Вайна ма-гарра хӀокху суьрташна тӀехь СаӀуди-Ӏарабера гӀуллакххой бу шайн духаршца шайн белхаш бан арабевлла. Сийсара и суьрташ гина ойла еш Ӏара со. Делахь оцу наха шайн духарийн ма доккха сий до. Делахь ма дукха деза царна шайн нехан васташ. Ма леладо цара уьш цхьана а стагах я къомах эхь а ца хеташ. Ойла еш, ойла йора ас, буьйсанчу муьшца тӀетиллина долу цхьа кортали, еха коч, наггахь тӀекхуллуш йолу оба а бен доцу, и шайн дай духар ма лору цара. Цул сов, таханлерчу тоьллачу чархашца а, тоьллачу кӀадех а, лаккхара корматалла йолчу белхахошка ма говза тегийтина цара уьш. Дуьненан муьлхха а гӀуллакхаллин газеташна а, журналашна а тӀехь каройш ю вайна шайн духаршца кечбелла даьхна долу оцу Ӏарбийн суьрташ. И цара шайн духарийн сий деш хиларан уггар а йоккха билгало ю. И духарш нахана дукха гина марзделла. Дукха а бусалба къаьмнаш бусалба духар ду бохуш, иза тӀедуха буьйлабелла. Царна юкъахь вайнаш а бу. Со Ӏаш волчу хӀокху Иорданехь цхьа масех стаг вевза суна Ӏарбийн еха кӀай коч, пайхамар, Делера маршалла хуьлда цунна, лелош хилла, дин духар иштта ду бохуш лелаш. Бусалба динехь духаран шен оьздангаллий, барамаш а, бехкамаш а бу. Уьш ларбичхьана, бусалба дино цхьана а нехан духар доьхкуш дац. И иштта хилча, вайчара шайн ворхӀе дай духар лар хӀунда ца до? Вай нохчий хӀуманна дай дац вай. Нохчий говраш хилла, хӀинца кабардинский ю. Духар черкеска олу нохчий духарах. ТӀаккха халхаваларах лезгинка аьлла, жанжал дара, хӀинца гуьржий шай дуй кавказская овчарка аьлла дели иза. Вай нохчий уьстагӀий дара дона, уьш нохчий долчу дӀадойла. Кхин ерг ду котама, цхьа котамаш ю дона, нохчий порода уьш. Уьш Дагестанехьа суьйлай буй, цара сохранить дина уьш. Вай нохчий цӀера баханчу хенахь вай котамаш цара сохранить дина. Но опять же, цаьрца бала болуш саг вац вон, это просто самый дика хӀума дай, вай хӀума сохранить дар. ГӀиллакх-гӀуллакх хьалацахь, иза охьакхоьссина. Мотт тахана даимани юртий, нуррий, пуррий, и шапталлий, шадолу гӀумкий, Ӏарбой дош хьа а эцна. О, это наша, тукхум, такхам, пукъам ва букъам. И тӀур лоькъуш лелаш бу кхара нах бац. Со Урартура хьавеана вуй, со хӀун яди, Шумерера, Пумерера, Нахчмахтиянера, хӀу вахма, Азербайджани, хулани, ти буц ваьллан, ва бохуш хьавеана ву со. Бохуш лелаш хьа. История чеченцев чохь кхечанхьа эфир хьаллатйой. Хьан чу боху, я Ӏарбой истори юьйцучу чохь. ХӀунда аьлча хӀара аьлли, важа аьлли, хӀунда аьлча вай тхо цига Ближний Востоке Ӏаш ду болчу тхан дай. Да аса элира, чохь дац цӀа ду. Хьо чохь цхьаболчеран хир бу база Ближний Востоке хьабаьхкина дай, ну, тхо нохчий дара. У, ца лаьа цхьа тамашийна, цхьа гӀаьччалла, цхьа пал бийца гӀоьртина уьш. Со просто тӀаьхьа вац иза. Нохчий аьлла, Дала название элча. Нохчий хила дӀа ца буьйцуш. Иччо и арабаш буьйцуш, цунна яьнниг йичи. ТӀаккха гӀалгӀаш йолу дуьйла вай. Сикимхой буй, йеменский арабы, те бохуш. Иш ен тӀехьа, а вай хӀунда яц ен тӀехьа? Ша нохчий ву бохуш, лаьччи хьан ву вай? Суна эца тӀур лолуш дац, вай со Ближний Востоке хьадаьхкина ду вай. Такхам олуш, тукхам олуш, букхам олуш, церан дац, вай ду иза. Дала дона, Дала пайхамара охьабиллина болу бух бац иза оспаривать беш. Со просто цецваьлла, ас бахара хӀара ислам дин чохь дац аша дуьйцуш долу хӀума. Я цхьана меттехь дац, хьуна мичара карийна аьлча. ХӀан-хӀа, иштта ду иза. Нуха пайхамар хьаваьлла, цхьа хьадис дац, цхьа аят дац. ХӀара Нуха пайхамар хьаваьлла. ХӀокхунна ша нохчи вуй ца хаьа, цу тӀе даьлча, ма-дарра дийцча. Нохчи вуй ца хаьа, ша лелла бохуш, вай нах, тӀай нах, о, бохуш, лелаш болу. ХӀокхунна каким-то образом ша Нуха пайхамар хьаваьлла, цхьаъ латта ду, вуй, лам охкуш лелаш ву. Просто деградация этого народа, просто я ду, хӀара, да ду. Шена хууш долу хӀума хьа а эцна, иза дӀа ца вуьйш. Шен хӀумаш нис дичхьана, вай дӀадевлла долу хӀумаш юхане нис деш, дӀавахчахьана, просто кхин создавать дан дезаш хӀума доцуш, законно хила долу хӀума. И вай лулахой санна, и древний хила гӀерташ, и динозавраш яржийна, и дӀаеккха, палюх. Цхьа ген дӀавоьдуш хьавогӀуш. ТӀаккха цхьаъ ду. Да, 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 да. А так по городу, а балхи туда-сюда, бен хӀокхуш яц, а. Уллехь балхахь валахь, хьо наггахь беза ац, ген воьдуш вац, а, ца воьдуш а. Бусулба буй, оцу Ӏовжа саламан бусулба ду деза, алхьамдулиллах. ХӀун бахара? Бусулба буй кху чохь. Табаде, инз, вопрос задать деш ду, бусулба буй. Аяташ, хьадисаш къобалдеш боху ас. Аяташ, хьадисаш къобалдечара ду тхо, аяташ къобалдечара. Вообще, хьакхуш дац тхо. Ага, сар. Вопрос мичахь чекхдолуш ду сар? Ага, сар. Аяташ, хьадисаш къобалдеш ду шу ба. Это когда дӀавала, 65-я, сура 4-я аят дайжи хьуна. Дайса, вали. Ай, до вукху братьяш бу ма цунах, буй? Базиликцы. Базилики, базиликцы. Марианна. Я не знаю, понарожают они, потом нормальные, адекватные люди в моём лице должны за это страдать. О чём там думаете? Чё-то сегодня холодно, мана. Это кто у нас? Смотрим. Абу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам, марша вогӀу, Саваш. Дайна марша. Марша вогӀу, алхьамдулиллах. Дала бу хастам. Хьо неӀ беш хӀума вац хьо? А? Хьо неӀ а хӀума вац хьо? إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات Чтобы этот пришёл корпусной. Тут открывает, ты куда собрался? Он говорит, на рынок, баню. Тут, типа, я тебе щас сделаю рынок, баню, придурок. Я вот, братуха, смотри, я как-то проверял одну организацию, мне там был надзор, кое-какой надзор был, и этот разрез, ну, угольный разрез. Я потом с мужиками там общаюсь, я говорю, что там, приколы есть какие-нибудь? А, знаешь, как над молодыми, кто тупой, как угорают? Ему дают ведро, экскаватор, такой шагающий экскаватор, ну, это, ну, который уголь, большой ковш у него, один ковш, один КамАЗ, ему дают, говорит, сходи за массой. И он, если смотрит тупой, он, короче, он по этому разрезу бегает с ведром, подходит к одному и сказывает, есть масса? Он говорит, масса ушла там. И, понял? Или за искрой отправляют, за искрой, за массой, типа такого. И он, бедолага, бегает целый день по разрезу за искрой. А искра, говорит, ушла. Ребята, ребята, я очень извиняюсь, снизу человек пишет, прочитайте. Так, дайте, мусульмане есть тут, есть, алхамдулиллах. Ханяра. Алейкум ассалам. Я не заметил, брат, 65-я. Не, а для чего это здесь? Для чего это здесь? Суру-то. Заобщался. Вендетта говорит, 65-ю суру, 4-го аята знает кто-нибудь? Вот она спрашивает. Я не знаю. А он спрашивает, да, соберите, подождите, 65-ю суру, что знает кто-нибудь здесь? Вендетта спрашивает, я не знаю, он кто, мужчина, женщина, я не знаю, что ты решил спросить её здесь, брат? Зачем она тебе сейчас знать? В чём смысл? Нет, да это вообще неуместно, если что. Да, подожди, а как не уместно? Аллах объясняет, как нужно разводиться с девочками, у которых ещё не начали. Да чё ты, зачем ты дичь пишешь? Иди отсюда. Да это дичка, короче, дичка. Это вот это, с этих придурков этих. Как его? Ну, ведущая, как вы, вот, вы как расцениваете вот этот посыл? Пусть имам отвечает на Поэтому нет. Это для нас красиво сказанная, созданная картина, как и в Инстаграме, например, да? Инстаграм — это вообще полная чушь. Ва алейкум ассалам, Абу Тальхи. Как у вас дела, как настроение? Даже у кого одна и те недовольны, чё там. Но это зависит, Саманид, от мужчины и женщины. Я всегда говорю, надо разговаривать. Что там написано, Абу Тальхи, в 65-й суре, 4-м аяте? Мне просто очень интересно. Я и так не смогу перевести. Вот вы переведите, я буду вам очень благодарна. Что там написано? Про что примерно скажите? Я-то примерно предполагаю, что вы имеете в виду. Я знаю на него ответ. Мне сейчас интересно, что вы скажете. Аллах объясняет, как нужно разводиться с девочками, у которых ещё не начались. Чего? А при чём тут это? Это как относится к нашей беседе? Ну, я же тут ни с кем не развожусь, ни за кого замуж не выхожу. Я тут просто веду халяльную беседу, харамных тем не ведём. И при чём тут это, вы говорите, не знаю, но тем не менее, я тоже не знаю, к чему вы это написали. Субханаллах, альхамдулиллях, ля иляха илляллах. Как может Аллах дозволить, Абу Тахли, к чему вы мне это пишете? Я разве тут веду исламскую дискуссию или про религию рассказываю? Это вы можете пойти, есть братья-мусульмане, которые ведут эфиры, можете пойти у них, им задавать эти вопросы. Но зачем мне задавать эти вопросы? Я разве на какой-то девушке женилась? Нет. Спасибо большое, Саид. Пусть Всевышний многократно вернёт. Давайте жить дружно. Ва алейкум ассалам, Саид. Как дела, как настроение? На то, что пророк женился на Айше, и она была... Абу Тальхи, мне зачем вы это пишете? Я тут при чём? Я тут не веду исламские темы. Будьте добры, вам в другой эфир. Оставить споры нет. Они хотят со мной поговорить. Отлично всё, Наида. Дай Аллах, чтоб всегда всё хорошо было. Ва алейкум ассалам. Ой, субханаллах, дай Аллах вам побольше мозгов. Ещё такой этот поставил. Я вас очень прошу, не пишите мне такое. У меня в блоке слишком много народа, я не хочу вас тоже блокировать. Хорошая фраза, а ты не... Аллаху акбар! Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар! Алла яхнак! Абу Тальхи. О, субханаллах, это, кажется, знаю его я. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Ва алейк. Я без обид, я пока полностью таслим давать тебе не буду. Хорошо, хорошо. Я тебя просто видел. Это правильно. Я тебя просто видел часто в эфире у врагов Аллаха. Это правильно. Я это посоветовал бы всем мусульманам, если честно. Не полностью брать. Но пока он, брат, я так тебе скажу, он полностью как надо салам дал же. Не, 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 я это могу, он имеет право не взять, пока не убедится, это по исламу правильно, пока он не убедится, что я мусульманин. Он правильно сделал, это 100%. Ну, ты же мусульманин, ты же. Ну, я могу сказать, что я мусульманин, и что, как ты узнаешь, что я мусульманин? Смотри, смотри, даже от немусульманина, не, он не, нельзя, нельзя. Он правильно сделал по исламу. Я знаю, что можно любого. Если ты не можешь отдавать салам, ва алейк сказал. Как сунна говорит, ва алейк. Я понимаю, брат. Это про то, что это ты про хадис, когда, ну, сказали «ассалам алейка», вот так. Но он, если у него сомнения есть, он может не брать, он имеет право. Смотри, даже если кафир тебе говорит «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату», то есть как надо, полноценный салам даёт, ты можешь взять салам. Нет, ты что, нельзя, нельзя. У тебя есть довод? Не, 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 не. Сайфулла, смотри, брат, довод такой. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Сказал, тоже можно. Переводится как милость, мир тебе и милость Всевышнего Аллаха. И когда ты говоришь «Ва алейкум ассалям ва рахматуллахи ва баракату», ты говоришь: «И тебе милость и мир Всевышнего Аллаха». Точно. Как такое можно кафиру сказать? Да вот, это он прав. Салам, я и не сказали, что салам. Я бы ему ответил, честно, я бы ему ответил. Просто я мельком, я не заходил на этот эфир, но есть вот определенный эфир, где нохчи кафиры там сидят и так далее, и там вот очень нелицеприятный заголовок был. И я помню этот ник, он мне запомнился. Даже если у тебя чуть сомнение есть, ты имеешь право не брать. Я бы вот этому, который сейчас внизу это говорит, не знаю, Гумс, этот эфирик, да, он прав. И даже чутка у него, если сомнение есть, по исламу он имеет право не брать салам полностью. Ну, у меня один вопрос. А ты находишься там, где ты полностью мусульманин, соответствуешь? По мере возможности, по мере возможности я стараюсь. Ну, смотри, в шести аятах Аллаха в Коране и в достоверном Сахих хадисе, третий том, сборник Абу Дауда, 2645 хадис. Вот в этих аятах и хадисе Аллах и пророк отрекаются от мусульман, которые живут среди многобожников, среди кафиров. Это не я говорю, я не имею права говорить, я чеченец. Мне... Я слышал это, я слышал, я работаю над тем, чтобы перебраться в земли таухида. Но есть же и моменты отвода, то есть это очень глубокий вопрос, тут надо в тафсиры углубляться. Хорошо, давай, хорошо, давай сейчас. Давай сейчас сразу прочитаем четвёртую суру, 97-й аят. Там прямо указывается по переселению. Ара хӀунда волу шу? Не живёт на той старой. А в новой у меня тут дворик есть. 2500, 2300 хет, чу мах бала, хет 1500, 1300 муьлх ду суна цунах хет. Вай цӀерах цхьа 150, 130 тысяч иштта ду суна цунах. Да, по 500 кхоьшшиг. Али, машалла, евро ду моьттуш. Иза юкъадахийтар къасар цхьа маьӀиг ца яьлла. изала беттахь, мичара яьлла хьо нана хьарам яраг, коллекционерный, суна карадар дац доккха-м нана хьарам яраг. Изала бетта. Цу нана йо, брат. Эльбек. Эльбек. О. По 500 яла еза боху. СагӀа даккха еза боху. СагӀа-м доккху. Это серебро, полное серебро, монеты. Вот эти 300, 400 доллар, евро стоит. Каждая монета 700 даже есть, 800 стоит есть, 500 стоит есть эти монеты. Видишь, я их полный козырёк у меня где-то по 200 монет. Смотри, да, машаллах. Скоро я на 100-200 тысяч евро соберу, потом всё продам и сразу деньги возьму, 100-200 тысяч евро. Хьарам ду бо и бо, там, я же, что хьарам ду, хьарам. Ма да, царизан, цун хьарам хилча. Цун хьарам хилча, суна, цун хӀун ду, цун хьарам хилча ду, и суна хьарам дац иза. Хьанал къа хьоьгуш, бӀаьргаш Ӏийжа беш, хьацарш дуьйлуш, доккхуш ахча дайра, хьарам ду. ХӀума дац боху. Абу ТӀалхьа, цхьа хьарам доций хаьа хьуна, хатта а хаьттина, хьуна хьарам хир ду и, суна хьарам дац. Дешнахе хатта а хаьттина, беш болх бу хьуна, да ваьлча хӀума дӀалуш ша ю хьуна, Абу ТӀалхьа. Хьарам яц, хьарам хӀунда ю иза? И нежных ветвях появляется лист. Включайся. Пока что безуспешно. ХӀинца добавок кхин цхьа а ма гуш даьлла, суна самуьйла волавелла, со хьалха-м хала атта и наб кхета а кхетий. Бадистар! Чо вуй хьо, Бадистар? Чу валал, Бадистар? Я тебе работу нашёл, Бадистар. Къомпан. Народ нападёт. А потом раз цара шу хьагучу бовлу, дӀавала хӀинца, балха вагӀа веша. ХӀинца ахь суна директ язъеш юй? Язор ю ма аьлла хьоьга. Доступно вуй хьажа, проверьте, неру дац шу, масийтта аккаунт шу. Доступно ю. 24 на 7. Ай, да ладно. Артур. Зезагаш дугӀи шоколад ца оьшу. Адель, Аделла. Аделла. Абу Талиб. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум ассалам, маршалла. Лейла, маршалла, хуй маршалла, ду массаьрга. Ваша ум вац сон кху чохь цхьа волчу тӀе дац. Вуза цхьа тихуй дац, партизанаш, ву хӀума дуй цига, мо. Лейла дац, ам дал бу хастам. Лейла, потихуй ца дахь. Чехка догӀун хи хӀордах ца хьакхаделла олу. Мичара ву? ЦӀера ба я? Не, Ӏаш в данный момент. Со Малайзи де я ваьлла, Малайзи ву. Малайзи мичахь яра те, да? Бусалба мохк бу хӀара, большинство населения мусульманов Малайзи. Ну, кхин континент. А, Малайзи, цига вагӀаш ву-кх со, как раз. Да, хьава мегар, дон шваш, дон. Йовха меттиг ю, климат, чӀогӀа дика климат ю. И Бали и йолу агӀо юй? Малайзи, кхин континент лоруш ю кхин окху вай, обычно, неӀаш догӀали, гӀаш вогӀу меттиг яц кхин континент, кеманца. Кеманца вара. Представь, чӀогӀа хаза ду, дуй? Дела, иза хаза, иза им даца, цхьа шо ду со уже сема ваьлла, хӀинца дӀанисвелла ваьлла со, зайн доьзал. ТӀехьабало меттиг кечвеш ву. Я, хьадийш деш, им даккхий, Закир Найкси, хьаех машкала дуьхьа. Бусалба лоруш ца лаккхи, керст махка Ӏаш волчу Аллах ву, пайхамар ву, Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Деш там вадай. Да, бухастам, дикафу. Хезем, а цӀено хӀу доьху цигахь цхьана баттана снять деш? Да, ас однокомнатный пока 300 евро лочу. Чо, ца дейла оетан, съезд яц куда. Ну, семья хьаечу уже до 1000 евро в месяц хьалур ду. Иштта еза цигахь цхьа реклама чохь цхьана, мосту инзаре. Ну, ишшам до, короче, цхьа тӀех буйлуш, буйс яккха цхьа дӀатаӀа меттигаш. Ну, хьайна цхьа нормально болх меттиг йолу цхьа район хӀума а ю цхьа город хӀума. Цхьа чисто садаӀа, да? Ну, и иш йора хулон, иш йора ю. Ну, там баттана цӀено снять дан йора хулон. Иш 200 евро спокойно далур ду кхуьнга иштта. Баттана? Да, да. Ну да, представь, не? Савл тханен шичи, шичи. Саламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Короче, нен шичи, шичи тханен ваши тхо мел деш даггаш дар цига, садаш. Ну, сада, короче. Муха дохуш. А вуш тхо цӀа Ӏаш ву вуй? Ва, Берлине Ӏаш ву. Ну, и со ворх Германе Ӏаш, чуш деша деш, айс дела. Цхьа ламаз къобал хуьлуш доцуш, кхузахь Ӏойла дац аьлла, иштта переселение еш, вукху са хиджрат дац, 4-й сура, 97-й аят тӀехь, 4-й сура, 144-й, 5-й сура, 51-й, 5-й сура, 57-й, 3-й сура, 28-й, тӀаккха сахих хьадис ду, 3-й том, сборник Абу Дауда, 2645-й. И чохь массанхьа пайхамар, Аллах отрекаться деш ву бусалба нах, кафирши махкахь болу. Уьш хаза хеза переселение нахаца. Машен шайга дӀа а ваьккхина. Аллах табор. Еврейсим. Вуьшта болх ма юй. Дела, дуьхьан чӀогӀа хала дара, почти копейка хьалакхоьссина велара со, и ца меттиг ца карош. Цхьа Ӏитта волу меттигаш хила вара, но стабильно хӀума доцу, цхьана фабрики, цхьа завод де, иштта аравала гӀерташ ву. Цигахь стабильно. Вуьшта батта зарплата мел ду? Уггар дукха 1200, 1500. Евро. ЧӀогӀа лахара ду зарплата. Ну, лакхара деш хир ма ю, ну, мотт ша дерг гӀо да, даим Ӏаш хилча, цхьа хир ду вуьшта, вайн, цхьа мотт хӀума ца гӀуш, цхьа лахара белхаш бен ца гӀур. Ламаз къобал ца хуьлучул а къахьоьгур ду аьлла, иштта хьавеара со. Ламаз къобал хуьлу. И молланаш иза ца хьа а ца дийцина, ша дерг и суна ца и цаьннечунна. Хьо тӀехьа а ваьлла, деш, тӀехьа кхуьуш хилла цунна. ХӀинца-м нахана дийца а хаьа суна. Марха а къобал хуьлуш дац, ламаз а къобал хуьлуш дац, 15 шарахь Ӏийна ву со цу Германехь. Кехат хьаэццера? Эццера де, шен уже кехат дӀадаьлла, нагахь дукха уже выехать дина ас тӀаккха, аннулировать дийр ду шаьш аьлла, кехаташ даийтина бара по почте. Шайн луъург де аьлла-кх ас, суна бусалба дин деза, кхетам, суна гражданство, и ламаз къобал ца хуьлуш гражданство ас хӀун до? Марха къобал хуьлуш дац, ламаз къобал, цхьа а Ӏамал Аллахо къобал еш йоцуш, 15 шо даьккхина-кх ас. Хиънехь-м хьалхе цхьаъ дина хир дара, Афганистане вахана. Суна ца, хӀара дин, короче, хӀара ма-дарра хьа ца дуьйцуш, хӀара лечкъош. ХӀара лечкъош, хӀунда аьлча Эфиопи, пайхамар Эфиопи боху. Бардаш бац, Эфиопехь бохнаш асхьабаш бу, сахьаб, цу чохь базинаш аьлча, сахьабаш, асхьабаш бац, буьйцуш берш бусалба нах бу. Вай ма дуй уьш. Мусульмане, я отрекаюсь от мусульман, которые живут среди многобожников, среди кафиров. Прям пайхамар хьадис, ну, Закир Найкс дуьйцу, тӀаккха 94, 97-й аят, 4-й сура. Цу чохь прямо Аллахо хьан боху, они все попадут в ад. 4-й сура, 144-й аят чохь. Они не имеют к Аллаху никакого отношения. Я дам им лютую кару. Они неправдивы в своей вере и уподобляются лицемерам, боху. 5 сура, 51 аят чохь: «Христиане и иудеи друг друга братья и помогают друг друга. А если те из вас попросят у них помощи и будут иметь с ними дружелюбные отношения, они являются одними из них». Просто ойла е цунна, вообще цхьа а шанс яц. Боху, боху. Бусалба. Ва алейкум ассалам. Марша вогӀу. Бусалба ду ма олу вай, но вай и багахь дийцарх хӀинца аяташ чохь Аллахо вай пайхамар хьадисехь, пайхамар сийна ца боху вай бусалба ду. Иза керста махкахь Ӏаш тхан. Даже вай цӀахь болу нохчий а ца хуьлу-кх бусалба, хӀунда аьлча тагӀутский системе боху Ӏаш бу уьш, российский конституци ма ю цигахь ерг. Да, цхьа ламаз ахь дича пайда буй, къобал хуьлуш ца хилча. Иза хӀиджрат деш дуй шу? 4 сура, 97 аят чохь ма-дарра. Да, прямо хьан боху, къемат дийнахь эр ду боху: «Мы были притеснены, мы были слабы», аьлла. Аллахо хьан эр ду боху: «Разве земля не была обширной для вас, для переселения?» Субханаллах, доккха боху. А, да, эр ду. Цхьа Ахи, шанс. Мичина бара хӀиджрат? Малайзи. Иштта вайнаш буй цигахь кхин? Бан бу, кхин кхузахь дукха бац, иштта, короче, иза бусалба динехь иштта максимально бусалба дин лардеш, уьш шайна. Дела, цхьа хӀума суна и аяташ, и хьадисаш гинчул тӀаьхьа хӀиджрат ца деш верг. Иза суна ца бовла даккха дона, в первую очередь, И ахь бохург Аллахо муьлхачу аятехь боху хаьий как раз-таки, ахь ма бахара. 4 сура, 144 аят дуй, цунна Абу Адели, Ибн Касири тафсирехь тӀаьхьара боху Аллахо чохь: «И после того, как им будет ясна истина», то есть хьуна и дӀахиъначул тӀаьхьа. Всё, они, короче, сами себе, прям Аллах ву кхайкхамаш беш, это, шайх шайна зулам деш ду шу бохуш. Нана, юкъахь. Мовзите, сара, аса чукхоьссина видео яра, хила долу къамел дац, хӀара Буту аьлла, хӀара тӀелхкий, кхин цхьа кӀант вара цигахь къамел деш дона. Вот, и шолгӀаниг хӀара ву, и цуьнца къамел динарг хӀара, хӀара Чер Мухьаммад аьлларг ву хӀара, цуьнца къийсалуш хилларг. Нана, юкъахь дуккха бу царна юкъахь инзаре Далла Аллахьан, пайхамар Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, луьйш. Основном масса Нохчийчохь а ю, цхьана Москва цу агӀор а ю, кхуза Европе а ю. Аса Германехь болчара дукха нахе кхайкхадинера, шуна юкъа болабеллеш берш. Ша аят чохь Аллах Дала ма аллара, 13 аят, Аль-Бакъара чохь. Бусалба нах гича, юьхь-дуьхьал шаьш шуьца ду олу цара, шайтӀанаш беш, шайтӀанаш царна хилар билгало цаьрга дӀа а олуш. Ас цӀераш царна охьабагарбе, Германехь болчара башха кхин терго а ца йи. Баш дукха буьйхал яжам кху Европехь. Сайн гонахь дукха мостагӀий гул а бе ас кхуза. Субханаллах. Чер Мухьаммад аьлларг, цӀе ма яра, цӀе йийца ло суна. Хьо Мухьаммад ма вара, ца гал ца ваьлла. О, Мухьаммад, о, Мухьаммад. Мухьаммад, хьо тенга Ӏаш вара? Швеция ву, Скандинавия. ТӀаккха хӀинца иза Европехь долу хьал хьуна гуттаре цхьа дика девзаш хир ма дай хьуна иза, цу агӀора ма вай хьо Ӏаш. И атеизм яц, иза нохчашна юкъахь эццул чӀогӀа яьржина ю эца Европехь. И дин чуьра арабевлла нохчий дукха буй цигахь, или муха хьал ду цу, именно эцунах лаьцна? Жима хьайна хаьаш дерг дуй хьайгара тӀе а ца тухуш? Ма-дарра хьайна хетарг охьаволий, именно хьайна гинарг, хезарг? ТӀетухур дац ас, Дала мукъ лахь, иншааллах. Нохчий атеизм кхуза чӀогӀа яьржина ю, инзаре чӀогӀа яьржина ю кхуза атеизм. Нохчашна юкъахь особенно. Пхьар-мотт бохуш йолу и Делан мостагӀа, иза цхьа кукловод ду, цхьа кукла ду иза, шайн тӀехӀоттийна шен кукловодаш болуш Израиль яра, хӀинца масала хьало ца кхаьчна. Меттахь хӀара вайшимма дагадогӀу хьастагӀа вийцина ву WhatsApp чохь ЛГБТшный, вара хӀу алара цунах, Кригсраун олуш вай ву-кх иза. Шуна массарна вайша Данмаркера, Данера. Да, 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 да. Да, да, вот. Цуьнан Пхьармати дов иккхина хилира сан эфирехь. Дов иккхинчу хенахь, окхо вогӀу иза ша ма-варра ваха вагарвинера сан запись, кстати, йисина хила еза шуна. Аса пересмотреть дина, мила запись тӀехь хила хьажа, и къамел аса хьуна хьатосур ду хьуна. Я кху чу, я WhatsApp чу хьуна бен башхалла дацахь. Цо олу-кх цуьнга: «Ахь керист дина, хӀинцалц народный родноверие яра ахь яржош ерг нохчийн къоман юкъе, вай Дела елина цхьа Дела ву, цуьнан кӀант Села ву, и нехан динарг, ву нехан динарг», аьлла. Так как он сам является язычником. ТӀаккха хӀинца и керист дин ахь продвигать дан волавелла хьо тӀаьхьаллечу хенахь, ахь и хӀунда леладо аьлла. Йо, вукхо цхьаъ дуьхьал йис бӀаьрга кхоссалийти кхунна, дуьхьал дош а олий, дашах тасса а велара шиъ. Окхо цул тӀаьхьа окхунга дӀа олу-кх, цу тӀе далахь ша ма-дарра аьлча, хьо гой ву-кх еврейский, хьуна цхьа цӀе а йоккху цо цхьана хӀун яхна динарг. Израило проплачивать веш ву, Тбилисера хьуна ахча до сехьа дохуш, хьан счёттан тӀе олий. То есть Тбилиси ю цу тӀехь болх беш, Израиле ю, Израиль коьрталлехь ю, но через Тбилиси всё это решается. ТӀаккха гуьржий къаьстина основном масса цуьнан гуьржий бу. Но цхьа кегий тӀелхаша, цхьа шайн дай-наной хьовса а ца хьовша, телефонаш, хӀумаш лар ца еш болу нах а, цхьа обычный маьрша болу нохчий, инзаре дукха бу цу чохь. Инзаре дукха бу. Основном масса из Германии ю. Германи ю, инзаре дукха вай, Германехь берш бу, дин чуьра ара бовлуш, вообще и дин довза а ца дойсана цу чуьра ара бовла. Я и дин боху гу ду ца хаьа царна. Они знают, что как бы мусульманин, мусульманин олий, раз алий, короче, и Ӏад дуьту шаьш а олий, и, короче, и цхьа родноверие ю, и цхьаберш вай дайша лелийна долу дин лелош буй, а вуьш а тӀаккха скандинавский цхьа мифология, цхьа И цхьа бӀаьрг болу, и Даджал, и Один, короче, и Дела ву, всеотец ву бохуш, цунна тӀаьхьа а гӀиттина, инзаре коьртана цецбевлла лелаш бу кхузахь нохчий. Но юкъариша доккха дакъа лаьцна, чем ежели мужчины, женщины, по большей части, основная масса, кегий йоӀарий, зудабераш, уьш бу дин чуьра ара бевлла лелаш кхузахь. Дийца дукха хӀума ду кхузахь. Со хӀинца санна ворхӀ бутт хьалха ду-кх иза. ВорхӀ бутт хьалха со Норвегехь вара, болх беш, по стройкам. ТӀаккха сайн нохчийн кӀенташца цхьаьна маьждиге воьдуш, ламаз деш, болх бина ма-девллехь, кхин хӀума а кхош Ӏаш дара тхо. Юха нохчаша олу-кх соьга: «Мухьаммад, вита а ца витина, аша цо вита а ца витина, Мухьаммад, хьо вистхила, иштта хьажа, Пхьармат аьлла, иштта хьуна цхьа хаза вист а хила ма хаьара хьуна, дош ала ма хаьара хьуна, цхьа нохчалла йийци, вуъ дийци». И саг Ӏехийна цхьа юкъара иштта, и сацавалур вацара цхьана агӀор аьлла. Делахь, хьожур ма со аьлла, ас вон Ӏовдал цу хӀумане ладоьгӀна, эцу теман, и бег бала сайна тӀебожийнера ас. Цхьана агӀо, короче, хӀорш дӀа а совцийна, хӀорш дӀа а совцийна, короче, иштта цхьа боьха хӀумаш дуьйцура, и нахала малхара ца бовлар, нохчий бусалба бац бохуш, оха дерриг дуьненна вай кхаьрда ца дар хьанора аьлла, аса эфире ву кхин а дийнахь вистхуьлу-кх со цуьнца. ТӀаккха суна инзаре тӀехь ницкъ бо, ичкерийча, имаратчикаша, Довлатул Ислам бакъе бохучара, цара суна тӀехь инзаре ницкъ боккху цара суна, хьо вен везаш ву, хьан тӀера корта баккха веза аьлла. Соьгахь запись ю, Пхьармаца тхуна дош луш, суна дош луш. Ша кхин шу пайхамар а вуьйцур вац, ша кхин шу АллахӀ а вуьйцур вац аьлла. Аша суна хӀоттийна долу гӀиллакх бахьана долуш, аша хьагайтар долу дикалла а шайгара ас шуца ларам бина, нохчашца ларам бина, ас шу дуьхьа кхин шу пайхамаре, Деле вуьйцур вац аьлла цо дош делира. Но и шайн деши да ца хилира. Ас цуьнгара и дош а доккхуш, ас иштта цуьнга и дехар дина аьлла, ахь муха до унизиться Делан мостагӀчунна хьалхахь, цуьнан корта баккха безаш хилча аьлла. Ас боху, ас муха боккху Европе адамийн корта, сайн дахарехь котам йина а воцуш волу со боху ас. Ас муха боккху цунна боху ас, вовчий цхьаъ бен вац, сайн оккхахь долу Ӏедал чулелгӀийта ца лаьа суна. ХӀан, хьо и кафир ю, короче, бохуш, Довлатул Ислам бохуш берш, уьш дуьххьара карзахбевлира. Юха шолгӀа, короче, ичкерийча дуьхьал болх суна. Короче, хьо вен везаш ву. Хьо цхьанна агӀор дийна дӀалелийта везаш вац олий. ХӀей нах, хӀей, оккхахь даймахкахь болу, сехьа болу нах хьадеш къамел до а метте. Соьга. Со нийса ву боху кхара, ас динарг нийса ду боху, суна и ду тоьаш дерг боху ас, Далла а ду, Далла ду гуш дерг боху ас, нахана, халкъана ду гуш. Мухьаммад, хьан дешар да, бехк ма билла. Хьан дош дис ма дела. То есть хьо атеисташна дуьхьал хӀунда ваьлла аьлла, дуьхьал болу бу уьш хьуна? Цаьрца дуьхьал хӀунда ваьлла аьлла, дӀадолу. Не, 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 дуьхьал ваьлла аьлла дац. Почему ты их, Пхьармата, пригласил в свой эфир 8 месяцев назад, и ты дал ему слово, ба, то есть, ну, разрешил ему, короче, высказать своё мнение, ба. Хьан бакъо яц пайхамаре сий лардан, и эфире хьала а ваьккхина, цунна объяснять деш часами, днями, и хьаьста а ваьш, цунна цхьа хаза къамел а деш, и вен везаш ву бохуш, хьан бакъо яцара иштта пайхамаре сий лардан. И цунна, короче, надо было сразу... То есть, Мухьаммад, и вен везаш ву хӀунда аьлла боху цара, боху? Муха? Ахь и вен везаш ву хӀунда аьлла боху цара? Ца боху, ца боху. Ас и сайн эфире кхайкхира. Сайн эфире кхайкхина хаза олуш, дика олуш, мерза олуш, дика дош олуш, цхьа пайхамаре хьадис, пайхамар аьлчи, Абу Бакр, Дела реза хила цунна, хьадис, и дага а деана, пайхамар цхьа жуьгти кхобуш хилла-кх аьлла, пайхамарна АллахӀана луьйш волу, бӀаьрсело доцуш волу. Пайхамарс шена луьйш волушехь иза, боьхамаш цо дуьйцуш долушехь, цо кхаьбба иза. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъас и кхобуш хилла, и луьйш хаза а хезна, Абу Бакр кхеравелла хилла. Ну, тӀаккха Абу Бакрс яина хилла цунна, АллахӀ реза хила цунна. Йо, цул тӀаьхьа аьлла цо, жуьгтичо, ахь суна куьйгаш яош дерг, и ши куьг дац иза. Ша шина куьйгара йоӀ юуш хилла, шена дарба хилар цунах, син паргӀато йогӀура шена аьлча. ТӀаккха Абу Бакр ваха вилхира бах, радиаллаху Ӏанху. ТӀаккха цул тӀаьхьа хаьттина хилла цо, хьо ваьлла хӀунда ваьлла аьлча, хьо лийна-лийна, ахь боьхамаш дийцина волу стаг, и стаг пайхамар, и вара хьуна, и пайхамаро кхаьббора хьуна хьо аьлча, тӀаккха элира бах цо: «Ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадан расулуллахӀ», аьлла, баккъала а ша и пайхамар хилар къобалвина тӀе ма лоцу аьлла. И хьадис дага а деана, иштта и Пхьармат сайн эфире кхайкхина, ас хьийстина хаза къамелаш дина со, со Ӏуди вирдехь ву со. ГӀелийта а вера цунна. ТӀаккха и стаг хьеста а хьийстина, хаза къамелаш дина, делахь дика а ма вара хьо, ваша а, нохчи а ма вара хьо. Дика ду хьо динехь ву аьлча, хьайн йистарх ву аьлла, ну, бусалба дин ахь и обобщать деш дуьйцуш хилла, ахь дерриг дуьне ду вайх кхардеш, ахь дерриг дуьне ду вайх деладеш аьлла, иштта цу Пхьарматигара дош даьккхина видео ю соьгахь. Ас дош ло хьуна, ас шу кхин пайхамар вуьйцур вац шуна, ас шу кхин АллахӀ вуьйцур вац аьлла, и пайхамаре сий лардан цхьана агӀора и дош даьккхира ас цуьнга. Иза ас АллахӀ дуьхьа дина дара, шолгӀа сайн нохчийн къоман дуьхьа дина дара. Юха хӀара ваххабисташа, хӀара ичкерийча, хӀара Давлатул Ислама, хӀара Жайшал Хьор, Жайшал Фатхьи бохуш берш, ша берш, окхаьрца хӀума го бо. Хьо иштта хьаста а хьаьстина, унизиться а дина пайхамаре сий лардан дезаш дацара ахь, и вен веза аьлла кхайкхо дезаш дара ахь, публично, на весь TikTok. Ас бах, ас и кхайкхадеш суна доккха зулам догӀур дара, хӀей нах, хӀей боху ас. Суна догӀур дара и доккха зулам аьлла. Цул тӀаьхьа шинна агӀо юкъаваьллера цара со. Ичкерича, исламисташа, радикалаша, хӀара язычникаш аьлча, хӀара елдичникаш, хӀара де АллахӀе мостагӀий, цара массаьрца юкъалецира со. То есть как будто со цхьа юкъе а лаьцна, давить вира цара со, в крайности а лаьцна, массо а хӀуманна тӀехь, ницкъ бен. Именно оха боьхачу хӀуманаш, дехьа агӀореш, сехьа агӀореш. Муха агӀор пайхамаре сий лардан сай, айса хӀинца примерно тахана айса унизиться а дина, со даима голаш тӀехь текха веза, ну пайхамаре хьан сий ларлур ду хьуна аьлча, со реза ву-кх унизиться а дина, ну Мухьаммаде сий ларлур далахьара боху ас. Суна эхь ца хета, ас цуьнга хьалха хаза къамел дина, хьеста а хьийстина, цуьнга багара дош даьккхира ас. Сайн дагахь цо и дош лардийр ду-кх аьлла. Бусалба и вацахь, нагахь санна цо ша нохчо ву бахахь, нохчочо шайн дош лардо, и дош лардан стаг и Пхьармат ца хила, и стагам хьашти а яцара иза. Боша а яцара, я стаг а вацара иза. Вовчарна ши Мухьаммад. Стаг а ву иза. ХӀинца ахь буьйцуш болу ичкерийча уьш бац, знаю, хьуна. Иштта хӀокху атеисташна дуьхьал цхьа болх беш, я хӀокхарна дуьхьал дош олуш, цхьа а поддержка йина хьуна вообще, хьуна тӀехӀиттина къамел дина цара? Дела вазнора ца йина цхьа а поддержка, суна хьукам дира-кх цара, такфиру дин ду, и такфиру дин существовать деш ду, бусалба стагехь и хила дезаш ду аьлла, цара суна такфир дина хьукам дира-кх, со вен вогӀуш ву аьлла. Со в конечном итоге цхьа хабар хилира цаьрца соьца дискуссия, ладно, дика ду, тӀаккха дуккха бусалба нах тӀегӀийттира суна. Цо и хьала а ваьккхина, цуьнца къамел дар хӀун бен башхалла ду наха тахана кху Европехь, любой президенто тӀекхайкхича, хуьлийла иза Путин, хуьлийла иза Дональд Трамп, бен башхалла дац, керста нах бу уьш, Тахана иза кешнашка хьалха вахьа къамелаш ма дой вай бах, дискусси хуьлу, диалог, монолог хуьлу. И диалог йина цо цигахь, цо хаза къамел дина, цо угрожать цо ца дара, пайхамаре сий лардан а гӀиртина ву иза, тхо тешаллехь ду. Тахана иза накъостий и такфираш ма де бохуша, тӀехӀиттина цхьа маьрша нохчий бара кхузахь, бакъдерг хӀунда ца дуьйцу, Делан дуьхьа бара, иштта тӀехӀиттинарш а бара суна. Окхара наоборот суна, короче, тӀевогӀу веш ву иза, и суфист ву, и зуькар деш ву, а зуькар деш валахь, и пхьармател буьйхахь ву. То есть со многобожник вира цара соьгахь. Зуькар мел деш верг цӀербеш, шабеш Делан мостагӀий бу. Юха суна тӀе цӀе а кхуьйли цара. Короче, кадыровец ву аьлла. Суна и цӀе а кхуьйли цара, яхьа-яхьана. Латта, и тӀе а латтош, юха соьгахь ФСБшник ви цара. Ну, и суна тӀаьхьалле цара хӀунда элира, аса сайн эфирехь, сайн хан йолун дела, цхьа а да сайн эфире хьалаваьлла воцун дела, сайн паргӀат нахана разъяснять деш вара со. ШолгӀа тӀом а Нохчийчу хӀунда беана аса, сайн 30 шо ду сан, и Нохчийчу хӀунда беана аьлла, Удугов Молади бохуш, и Делан мостагӀа, и шайтӀа хьа а лаьцна, и шадерг по порядку вахьаделира ас. Дехьара, сехьара мел долу хӀума, цуьнан хилла долу хӀума, и яьлла йолу цара, шайн елуш йолу цуьнан йина йолу бизнес, и проект, цара нохчийн къам оха дерриг дуьненна хьалха террористический организаци, йоккха чемодан на дальний 30 лет вай чукхоссара, вай цӀе баьхьяра, церан къоман дуьхьа хӀума ца хилара, ас полностью грамотно, чётко, ясно изъяснять деш гӀазкхийн маттахь ас вахьаделира. Соьга дукха наха ла а дуьйра, дукха наха иза къобалдина тӀелецира иза. То есть без всяких оскорблений дина къамел дара. Ас и къамел динчул тӀаьхьа со вен вогӀуш ву аьлла, суна гонах ас дукха мостагӀий гулйинера. Ас бах, как чеченец, я имею право высказать своё мнение. Делахь сан тахана сайн кийрахь долу хӀума дӀаала со йиш йолуш вацахь, делахь хӀара ичкерийца хӀума оьшуш яц шуна элира-кх ас. ТӀаккха хӀара цхьа а демократи яц, хӀара цхьа а маршо яц аьлла. Хьуна ма-хазара эцу видео тӀехь цхьа цӀармат боьха лоуш элира, шайн цхьана метта йийла иза аьлла, суна и оьшуш яц шуна аьлла. Мухьаммад, хӀинца цхьа жимма ремарки еза аьлла хета суна юкъахь хӀинца. Ахьа дикачул хьайн ну, дийца деза аьлла хьайн хеташ дерг хьан дийций ахьа, цу юкъахь шортта хьалаца кхета шортта хӀума дара, Дела реза хуьлда хьуна, тӀаккха, но хӀокху цхьа ремарки еш. Мухьаммад, дуьххьара хьоьца связи ваьлларг со ву или хьо ву соьца? ХӀинца Мухьаммад, хӀинца шаьш тел бийда бац, гучу ма йолий шу. Шу цӀерачаьрца связи йолуш и ма дуй вай хӀокхара, нохча бац аша, яха беш, хӀаллак беш болу. Кхела кхуьйсуш. Тумс вос, ахьа, Ламаевс, мила вара, Сулеймановс, Закаевс. Шу шадолу проституткаш дац, цу цӀерачарна доклад деш Ӏаш дуй, и дӀагойтуш ма дуй вай. ХӀинца дика ладогӀаш, хӀинца дӀа муха дезош тхо? Со ву. Всё. Уггаре самый, и дата яц, и даг ца воху сан уггар важный, хьо соьца маца связи ваьллера? Цхьа пхи де. Ну, цхьа кӀира, да, кӀира хир ду-кх максимум. Да, пхи де хир ю иза. До этого хьуна со вевзаш варий вообще от слова совсем? Вацара. Хьо связи валар бахьана именно ас Буто аьлла долу шайтӀанах лаьцна яьккхина йолу видео тӀехь хьо хилар бахьана долуш связи ваьлла ву-кх хьо соьца? Ву, хӀаъ. Аса хӀунда дуьйцуш ду хьуна аьлча, хьайца дийцина дер дац, хьо доцу кхо элп дерг вай, гӀазкхашна болх беш вай, хӀара дай, важа дай бохуш хьуна, цара кхо элп дерг ву ца бара со, кадыровец ву аьлла бара цо. ДӀа муха дезош ду хьажа? Ши, вот, хьалан дер боху со, чохь цара цхьа спетниш, хьуна хаьа ма хаьа, йийца мазда ма бай, уьш, хӀорш а кхетий. Ем цхьаъ яра уьш дона. Цундела хӀара кӀант сан вевзина пхи де хан ю. Иза дона, аса хьунгара бехк боккхуш йолу видео тӀехь. Хьуна, Мухьаммадина гина видео шуна гина иза. Хьайнаг санна цуьнца мотт ца бийцалахь, цо санна и мотт хьоьга ца бийцалахь, цуьнга вистхуна хӀун ваьлла цхьа видео тӀехь тӀаьхьара элира-кх ас, вот, цунна тӀе связи ваьлла вара соьца. Иштта кхин туьйсу хьан кхин соьца связь хилла вац, суна хӀара даже мила ву ца, хӀинца Мухьаммад хӀокху шен цӀе ю алар доцург дуй. Цхьа TikTok чохь канал ю боху хӀокхунна, эфир хуьлу боху хӀокхунна шорта чохь нах болуш. А так я его знать не знаю. Иза аса цхьа хууш бохуш ду хьуна аса, Мухьаммад. ТӀаккха хӀинца хьоьга хаттар ду сан, Мухьаммад, хӀинца хьуна хӀун аьлла? Мухьаммад, цхьа хууш бохуш ду хьуна цо, хетий ду? Да, иштта вовшийн связь дац аьлла, дӀааьлла кхуьнга. Кураторш дуй, дӀаала аьлла, иштта цхьаъ хууш боху хьуна цо, Мухьаммад. Нийса хеталахь. Хета. Эца Европехь хӀинца тӀейогӀучу заманахь и атеисташ нохчашкахь уьш алсам бовр бу аьлла хета хьуна, или на спад гӀур бу аьлла хета хьуна, хьан хьайн мнение юй, цхьа независимый мнение хьан ала, хьан хьайна хетарг ала. Атеисташ шу ю-кх, Мухьаммад, хьо цхьа я Аллахах тешаш вац, я Делах тешаш вац, я цхьанна хӀуманах тешаш яц. Шу опущенный. Это атеисташна ала ма дац, бакъдерг. Юьйцуш йолу Мухьаммад боху пидорас 80% атеисташ ю ахьена Ӏаш ю. Швецехь 80% атеисташ бу шуна. Цигахь дай ши къамел, атеисташ буй, атеисташ буй, буй. Атеисташ ю, ахь вон Ӏаш ву-кх хьан бусалба ваша. И пайхамаре хьадис, ай Аллахе ялх аят послать дина. Атеисташ ю, дӀа а йогӀун вон Ӏаш ву-кх. Мухьаммад, хьо шиъ ю, ши Мухьаммад бали, у опущенный шиъ. Хьо йоккха саг хьо а ю, Российский Федерацин Конституци бухахь Ӏаш. Ю, нохчий, короче, я демари бохуш болу закон дуй, цунна бухахь Ӏаш, я шариӀат бухахь яц хьо. ШарӀ хьуна ду тӀохал дӀа, цу Мухьаммадин ду, шу шинний и дин тӀохал дӀа ду. Шу шиъ мотт бетташ йолалела, ши проститутка ду шиъ. Соьга сайн хетарг хьаала аьлча, аса чохь нахе олу, Дела шен дуьхьа олу, сан цу чохь 100 хуьлу, 200, нагахь 300 адам хуьлу, сан стабильно 50, 80 адам лаьцна цу чохь. Хьекъал долу нах чу богӀу сан бистхуьлуш, цхьа Ӏовдал нах хуьлу, обычно бухе комменташ язъеш, уьш баш бац сан цу чохь. Хьо ма хазаре, Дела реза хилахь ма аларе, ахь ма дера хьан алара, со эца оьгӀаз волчча ас цӀармат дешнаш дийцар доцург, со цул хьалха цӀармат дешнаш дуьйцуш ван а вац, хӀунда аьлча сайн цӀахь дехой бу, ненахой бу, суна царна хьалха юьхьӀаьржа гӀитта а ца лаьа. Вуьшта аса корректно деш долу къамел аьлла ас нахе, шайн зудабераш, шайн кӀенташа телефон чу хӀора дега а, ненга а дӀааьлла ас. Ларъе, хьовса, шайн доьзал мича Telegram-каналаш чохь подписаны бу, цара деш долу къамелаш а, цара мел лелош долу. Чудолу, хьовса, цӀахь санна, тотальный контроль е. ЦӀахь а, короче, телефонаш тӀе шайн хӀума яккха а ца баьхьаш Ӏаш ма буй. ХӀинца Европехь берш а иштта кхера беза, телефон чу приложение яккха а. Иштта охьатаӀа, страус санна лаьттах корта а боллий, тӀеяхьа а тоӀа боху хӀара. ХӀорш иштта юьллу лелар ю, вай лелийта нагахь. ХӀума аса ворхӀ баттана чохь, аса и шайтӀанша царна юкъахь аса дуккха болх, цара беш болу болх хьажа-хьажа аса ла а доьгӀна, уьш тешийнера аьллера аса. Цара лелош дерг хаа лаьаш вара со, цара изнутри лелош долу, со дукха хӀуманна царна тӀаьхьа кхиъна ву. Цу каналаш чохь. Ну, хӀара хӀун лела, хӀара со чуьра воккху доьзалхочун связь юьйлуш пидорас. Ша иштта бусалба яций, ша хӀун аьлла. Ша просто ламаз, мархий деш бу, со юха ша бусалба ваций, юха ша полностью ца теший, сомненеш ю ши бохуш, и хӀумаш юьйцуш, прямой связи вуьйлуш. Юхане шен нана а цхьа йоьлху кепаш хӀиттош, и спектакль ловзош. ХӀокхунна ненга иштта Дела деций, йохий ма Ӏовза Дала мукъ лахь, ша дерг дика хир ду, со ма гатде бохуш. ТӀаккха соьга хӀокхо хӀун бохуш, шега хӀун бахара, хаьий, Ӏедалиг мотт тоха бахара шега боху. Ас хьоьга, пидорас, Ӏедалиг мотт тоха ца бахара, ас Ӏедалиг хьо таг боьрша а ца хилча хьайна, и муджахӀидех кхоьруш хьо нира ваьхна хилча, вай хьо вегӀа гӀерташ бу аьлла, иштта дӀаала бахара-кх ма дара, хьо таг йоцу дера. Хьайн нана ларво а, хьо ларво а, хьо таг ца хилча, Европе хиъна, хьо цӀога а дегош Ӏаш хилча, кхетий? Хьайн нана, хьайн ненан угрозаш йойтуш хьо Ӏаш хилча, пидорас, ахь хӀун дийр ду? Кхин догӀу ма дуй, со Швеце ван везара, со хьо пидорас ларво. Дерг дӀааьллера-кх аса. Это, хӀара хьан телефон хьатоьхна йоьлху кепаш хӀиттош, хӀара а кхунна нана. Хьан нана по кругу оьхуьйта езий, хьан нана теӀо езий, ма ца баьххьера хьуна аса хьоьга. Это, хьан цӀахь ненахой, дайхой бу боху. Ас и дара-кх аса аьлларг шуьга, и нехан нанош хьехош берг. Ас хӀинца и сан ненахошка, сан тунтахошка, сан нехан зударий шу цӀерачарна уьйтӀа а бахана хоттуьйтур ду вай аьллера ас. Шу нехан наной, йижарий, хӀусамнаной лелабеш лелла аьлла. ХӀара хӀун пидорасаш ю аша кхиънаш аьлла. Это, шу пайхамар са хьадис ду шуна опущенныш дитина. 5973 Сахьихь Бухари, 90 Сахьихь Муслими. Цу чохь нехан наной, дайша ма бийца боху шуьга, придуркаш. Шу пайхамар ву. Шу шайн пайхамарах езаш яц. Шу я бусалба яц, шу я нохчий яц, шу проституткаш ю, Мухьаммад, опущенный. Ас вайга чӀогӀа а бехара, Ӏа тӀе дӀаяла сацабалахь ас. Балахь буьйха нахала йоккхур ю. Бехарий, Мухьаммад? ХӀинца хьох хӀун хили? Опущенный, хӀинца я бусалба нах тешар бац вех, я нохчий тешар бац вех. ХӀинца хӀара санна, хӀара Мухьаммад ю боху, цӀера йоккха стаг. И санна пидорас хир ю хьо дуьненна а йовзуш. ХӀара ду хьуна хилларг. Ас бохучунна тӀе деаний хьан гӀуллакх? Деана. ХӀинца хьоьх цхьа бусалба теший хьажа, цхьа нохчи теший хьажа хӀинцачул тӀаьхьа. Таг боьрша йоцу хӀума. Зари дукха нохчий бу. Ша верг Европера ву. Дукхах верг, 51% Германера берш хир бу, 100% хьалаьцча, Делах бевлла. Шайн каналаш, канал хьала ма латийнехь, хӀара санна независимаш цхьа канал хьала ма латийнехь, молла кхойкхуш ву ша бохуш, эцу моллах кхарда кхаьрча, суна и дийца юьге ала лур дац, АллахӀ гечдойла суна, цхьа инзаре ирча хӀумаш леладеш. Аса сан эфирехь сеан по порядку цӀераш царна вахь багарбинера, уьш церах цхьаъ вагарвира ас. Оха нахана гонах Ӏаш дукха бусалба вежарий бу бохуш берш бу, суна кхерамаш туьйсуш берш. Шуна юха Ӏаш ву шуна хӀара накъост а. Хетий шу, хӀокхо иштта хӀара мотт бетташ ву, подстрекать беш ву хӀара. ХӀара иштта подстрекатель ву хӀара. ХӀара ву шуна хӀокху хӀара тӀевогӀийта бохуш. Хетий, нахе подстрекать беш ву к террору, к терроризму, к экстремизму. Хетий шу, подстрекатель ю хӀара. Шайга пидорас. Шаьш цхьа а дийр долуш яц, я таг боьрша яц шаьш цхьа. И цхьа нохчи вац, иза дин ю аьлла, дермоно хье дӀабаьхьнарг. Цуьнга битта елийта гӀерташ лелаш бу уьш. Кхарна оьшург и ду. ТӀаккха оха чеченцы в Европе хӀун аьлла, террористы аьлла. ЦӀоган кӀел мера а бетташ, цӀа а лахкийтина, и цӀахь хӀаллакье атта ма дуй вай. Это Украине дӀа а йижош, цӀа а йойуш, дӀаяхийта. Реза боцуш буй хӀума ала, бакъдерг ала, дӀаала йиш ерг вахьаг. Уьш хӀаллакбан бохкуш, и ю кхеран цел. Кхета шу? Публично снимать вай. ХӀара ву шуна, хӀара ву шуна аьлла. И нахе дӀавозийта аьллера ас. Шуна массарна а вевза ас вуьйцург мила ву аьлла. Да, ахьа соьга хаьттина, окхахь дено-дено динах галбовлуш берш дукхах зудабераш ду. Галбовлуш хаза несан боьдучу йоӀарий бу. КӀентийн так себе более-менее цхьа буйный а хуьлий, цхьа мелла цхьа агрессив юй, проявлять йой, цхьа гӀо дош олий, меттаза дош олий, эцу пхьарматан дуьхьал хӀумаш дуьйцу божарш. А йоӀариша полностью ша доьду хи санна царна тӀаьхьахӀуьттуш бу. Ну, божарий тӀаьхьахӀуьтту. Кхузахь чӀогӀа даьржаш ду и хӀума. Хаза нехан чӀогӀа даьржаш ду иза. Иза демократический Ичкери парти ма яй иза пхьарматера. Уьш шаьш Ичкери бу, законно узаконенный а йолуш, и одноглазый, цхьа бӀаьрг хьа ца баьллуш волу ИбрахӀима, коьрталлехь церан кхин мила ву суна ца хаьа, цӀераш суна ца йовза, шаьш официально на государственном уровне легализованная партия демократическая Ичкерии, свободный, независимый канал йолуш, мел долу хӀума долуш, где нету принуждения к исламу, нету принуждения к другим различным религиям. И в этой Ичкерии любой чеченец имеет право выбрать любую религию иную, ту, которую он себе пожелает, аьлла, и нахе официально дӀа а кхайкхийна канал ю иза. Цу чохь инзаре дукха нах бу гуллуш. Цу чохь инзаре дукха нах бу хьагуллуш берш. И основном масса подавляющий, эцу хӀуманна тӀехь болх беш берш, нохчашна дуьхьало проплачивать веш волу Тбилисера пхьармата, он же самый Муслим Сатуев. Гуьржи бу. Грузи цу тӀехь хаза нехан санна болх беш а ю, хаза нехан санна. Со ваьлла. Мамад, со ваьлла кхетта хьуна, тӀаккха хьуна хала далахь, хӀара ответаш дала ду-кх вай дона, ас хьайга хатта хочуш долу хӀуманна. Кхин цхьа хаттар а лур дара ас хьоьга. ХӀинца хьайна, хӀинца ма-дарра дийцалахь, вай кхузахь цхьа ма-дарра дийца дезаш положение ю хьуна хӀинца. Хьуна кхерамаш тийсаний эца Делах йолчуннаша, хьоьгара кехат дӀадоккхуьйтур дай, хьо депорт йойтур яй, хӀара йойтур яй, хьо полице дӀалур вай бохуш, хьуна кхерамаш тийсаний цара? Цара кхерамаш тийсина суна, тӀаккха хӀорш милаш бу, Ичкери бу бохуш берш, тӀаккха Довлатул Ислам шаьш АллахӀан некъа тӀехь ду, шаьш джихад дан Сири, Ираке дӀагӀур бу бохуш берш. ХӀара губной муджахӀидаш, клавиатурный, цара а тийсина суна кхерам. Окхара суна расправа шаьш хьо вуьйр ву аьлла тесна, окхара шаьш со Ӏедал дӀалур ву аьлла кхерамаш бу туьйсуш, якобы со цӀера цхьа Ӏедал белло ву бохуш ваийтина. Иштта, короче, ас публично цу чохь аьллера, ас ворхӀ баттана тӀехь шуна тӀехь болх бина, со бинарг бина ваьлла, суна шу шайтӀанаш девзина, ас хӀинцул тӀехь шу нахе довзуьйтур ду элира. ТӀаккха кхара баха бан суна тӀе цӀе кхоьллина. ТӀаккха, ну, цара хӀу алар суна эхь ца хета ши копейка, иншааллах, валлахӀи, ца хетах. Ичкерийча уьш суна эца агӀора и бахьана долуш а дуьхьал бевлла, шайн яри такфириш хилар бахьана долуш, именно къаьстина и такфир ма дуй, церан коьрта чохь кхин хӀума дац. ШолгӀа дерг, то, что аса политическом сфере, то, что ас дийцина долу къамел, хьо Асланан йина йолу покушенеш, Америке дӀаваханчул тӀаьхьа цунна бакъо яцара, от лица чеченского народа мы провозгласили шариатское государство аьлла, хьо дерг дуьнен вай чу а дӀа дайтина, юха цул тӀаьхьа хьо Басаев Суьйли-Махка чу а вахана, первую войну был героем, вторую войну он стал антигероем аьлла яра ас. И Суьйли-Махка чу ваханчул тӀаьхьа, меттехь дехьара-сехьара гӀаскхаша нохчочу тӀом бор бац, аьшнаг санна хӀорш дӀабахийтахь аьлла, дехьара-сехьара хӀорш дӀабаьхнехьара, полмиллиона къам охьадилла дезар дацара элира ас. И он поэтому мне не является никаким героем, он для меня антигерой аьлла яра ас. ТӀаккха цул тӀаьхьа со точно вен везаш ву аьлла кхайкхавира цара. Суна шина агӀор бара и кхерам. Деш кхерамаш туьйсу цара. Кхерам ца кхерара со царах. Мухьаммад, суна кхузахь, делахь, оцу хӀинца воккха стаг хьоьга деш ду, аса къамел, Мухьаммад, хьо марша вогӀийла, ахь деш долу къамел ладугӀуш ву со. Дела марша. Кху юкъахь ас хӀинца цхьа чӀогӀа тидаме лаьцна долу хӀума ду хьуна аьлча. Хьала ас хьагӀ а дина, иза хӀинца кхин цкъа повторить до. И ваххабизма изначально юкъаяьлча дуьйна дӀа, цуьнан хилла йолуш йолу боьхалла юй, и меттахъяьлла а йоцуш, и боьхалла кхин чӀагӀъялар доцу, кхин кӀезиг ца хилар тоьшалла, хӀара ду хьуна, мушрикин ву, хӀара суфист ву, хӀара вен везаш ву аьлла къамел дина бара къа оцу. Со суфист ву аьллана, соьл а цӀенохь гайя ву аьлла, цара публично пайхамаре сий лардеш, ас дош дехкина цуьнгара, ас шуна дӀатосу вежарий. Оккхара аьлла, соьл Пхьармат соьл а гӀолехь ву боху, соьл гӀолехь ву аьлча бохург ду, дийна даймахкахь болу бахархой, вай маьрша нохчий къам а, ша беш ма буй вай зуькар дан, вай мовлид доьшуш, велла гӀолехь гайш бу боху кхара. А со вен везаш ву боху. Вот и со хӀун ала гӀерта хьуна аьлча, и идеологи юй, тахана опасно хӀун ду хьуна аьлча, вай хьалха а къамел дуьйцуш хьалха дира иза. Вай тахана Нохчийчохь болуш болу законна шайн Ӏилма долуш, политика йовзуш, Ӏедал девзаш болу, уже вай болуш болу Ӏелам нах буй, оцу Ӏелам нехан ду хьуна и авторитет иза дӀаяккха беш болуш болу болх буй оцу ваххабизмо. И болх хаза нехан санна чӀогӀа боккха бу, тӀаккха тахана и ваххабизма цӀаллиг цкъа пачхьалкх кхетам хилла. Пачхьалкх кхолларъяр йолуш идеологи яц иза. И наоборот, бусалба нах бехаш йолу пачхьалкхашкара къаммий Ӏедаллий вовшех къасто. Короче, кхидӀа шайн балаболийта ду цара. Ну, шуна дӀахаийта, хӀорш хьаьнца связи буьйлуш бу, хӀорш хӀун деш бу гуш ду-кх шуна. Делахь. ХӀинца а, короче, цхьа шу ца кхета кепаший, шу цхьа бусалба динаш, бусалба дин дуьхьал дуй, АллахӀе мостагӀий дуй бохуш, цхьа шу хӀума шуьйцуш яц, хӀинца а шу тӀаьхьахуьйш дац, цхьа шу действительно опущенный ю-кх шу. Цхьа а таг гечвелла, шуна тӀехь хӀуъа дичи а эхь ца хета-кх суна. Шуна тӀехь и ца дайта, шу Ӏеха ца дайта гӀерташ, хӀокху нах ша беш, валар-висар, массо а хӀума, цӀеранаш, доьзалш, массо а хӀума. Короче, под угрозу хӀиттина дац. Дешар гӀовттар доцуш. Годами шуна хӀара шу мел нах яц дӀагойтуш уже. Масийтта шо ду-кх чохь лехьа а еш, чохь хьалха дийцинарг, тахана дуьйцуш дерг. Уьш хӀун лелош ю шуна дӀагайта гӀерташ. Ткъа къа хьоьгуш ду делахь, и къоман дуьхьа хьоьгуш ду Дала мукъалахь. Цхьа личный амбицеш яц кхузахь. Ну, хӀинцачул тӀаьхьа ша ца кхетий, ша цхьа тӀаьхьа ца кхуьу кепаший тоьшиг таг яц боху ас. Аса кхидон, ас сайга долуш дерг дина шуна. Сайга долуш дерг деш ву, дийр долуш ву, кхин сан догӀам дац, кхин сан нуьцкъ бац. Суна цӀерачара, я кхузарчара, я жуьгташ, я пукташ, я буьраш схьамолуш суна ахча дац. Далара бахьана дара, хьаьнгара хьама оьцур дара аса. ХӀунда аьлча болх кхин алсам баккхалур бара, шорта аккаунташ дина. Это азнаш хуьйцуш мукъа хан хир яра, болх бан а безар бацара. ТӀаккха хӀара хӀокху хӀорш сихо, кхин нахала яхо, кхайга нохчийн кӀентий Ӏеха ца байта, кхайга нохчийн кӀенташка шайн бала ца байта, шайна а, шайн дайшна-наношна а кадер дара. Дала доцчун догӀам дац оцург. Паччахьна а еш бохуш дара, паччахь вай хилла вацахь а. Аш нах ву. Лаьарна и кица чекхдаллалц хуьлуьйтур ду-кх вай. Иштта хӀума ду. Дала Ӏалаш войла массо. Дала самаваккхийла, Дала кхета войла. Дала Ӏекъал лойла, доьналла лойла. Бакъдерг бакъ ду, харцдерг харц ду аьлла таг хилийла хӀора. ТӀаккха кхидӀа уже нохчий, кхидерг, кхидерг. Я тӀедогӀур хир ду. Сан таг хила веза. Бакъдерг бакъ ду, харцдерг харц ду аьлла. ХӀорш иштта нахана тӀе харцо кхуьллуш, уьйлалла лелаш тотакхаш ю шуна шайша. Дела да, харцо вай дӀагойтур долуш ду Дала мукъ лахь. Ши капек мах болуш хӀумаш яц шуна. Селхана цхьаъ дуьйцуш, тахана кхин дуьйцуш, селхана цхьаъ дуьйцуш, тахана иштта нах егӀабеш. Шайн капекаш хьа а оьцуш, шайца тӀехь ездит деш Ӏаш ю. Иштта хӀумаш ду. Дала аьтто бойла массеран. Дала Ӏалаш дойла.